kan bribi unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kulturu TV, en zoals u op beeld ziet, dan bigisma bo taki dedewiki. Dedewiki bigisma bo taki. En wanneer we het hebben over dedewiki, den sma san no sabi, dan hebben we het over wan sma san si dede kba. Yu sabi toch, dan a sma wiki kon. En te wi e taki about dedewiki, dan hebben we het ook over onze Jezus, yu sabi toch, a man dati ook tu ben de wan man san dedewiki kon ook tu. En u ziet het daar op beeld. Aan de linkerzijde hebben we dus dan Oom Rat. En Oom Rat is de welbekende spreker hier op onze channel Kulturu TV. San altijd teki op gi a ghetto, san altijd taki gi den sma fu a strati, maar met name ook tu eigenlijk den man ini a onderste laag, ini a onderste klasse. En un ben kon yere ook tu taki wan aanrijding, maar a no wan aanrijding, wan hebi aanrijding ben kon psa nanga de heer Oom Rat. En wij hebben onze medeleven ook, ja, ook gi a steun. Yu sabi toch, en zo ook tu ala mati gi a steun ook tu. En meki tide dei, en ik kan je vertellen dat ik Oom Rat zelfs ben gaan bezoeken in het ziekenhuis. En als het aan mij lag, bijna mi ben give up kba. Yu sabi toch, mi ben give up kba, mi si taki boi, ini a disi. Mi ben taigi Menem ete taki Menem, volgens mi wi abi bigin seti, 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 seti wan lo sortu sani. Yu sabi, maar Menem was degene die aan me zei van no boi, a man fu mi dya na wan tranga man. En den man taki te Gado e du en wroko. Te Gado say yes, yu sabi toch, dan winsi omeni sma taki no, dan niks no man seti. Maar u ziet het, heel huids, zou ik zeggen, hebben we weer Oom Rat hier aan de linkerzijde. Maar sowieso met de ondersteuning. En ik kan het ook vertellen hoor, hier zo, door de microfoon, dat enige man, kon mi no taki en so, wan man san ben de a man, step by step, side by side, was de heer Menem. En dat heb ik gezien, yu sabi, ini a vriendschap. En leki so ook tu di a trobi ben de, yu sabi, un kon si ook tu taki no, yu na enige man san ben de step by step, side by side, e seti ala structuur. Maar laten we gaan naar het gesprek hier zo met Oom Rat. Kon bigin nanga Menem. Menem, fa yu e firi fu de tapu a beeldbuis baka eigenlijk 2 mun, 3 mun, mi sabi taki a sani e gersi wan pikin emotioneel. Yu sabi toch, baka 2 mun ongeveer fu de dyaso snapu baka nanga yu mati. Ya man, mi e bari a Sranan bevolking. Bun furu sma ben e denki taki yu o fanga Oom Rat, yu o, mi sma e aksi mi taki fa a waka nanga Oom Rat. Ma tide, wi si ini combinatie taki Menem nanga Oom Rat de ini combinatie nownow baka. Èn wi e gi a Sranan bevolking a power san un gi unu, a ondersteuning san un gi unu. Ala den man na Fransei, ala den man Brokopondo, winsi pe yu de, wi e gi yu a power, mi brada. Ya man, luku Oom Rat dya, Menem dya. Ya toch, mi brada. Un teki un big up. No, duidelijke taal, teki un big up. Wi abra en go na Oom Rat. Oom Rat, fa fu yusrefi, kon un bigin nanga a gezondheid, fa fu a gezondheid? Wel, a fosi presi mi o bigin e bari a heri samenleving wan bigi odi. Tak' a leki fa den ben yere kba, wan bigi probleem miti Oom Rat werkelijk. Ma tan a dei fu tide Oom Rat de, mi e seni a lobi odi gi ala man. Ala man sa power mi tapu a media, sa seni a seigi gi mi tapu a media. Den man sa power mi persoonlijk nanga wan pikin financieel. Mi lobi brada Menem, Cyril Cross, ai Prado, ku alamala, ala den woyo orga fu mi san no lusu mi. Mi e gi wan big up, mi e gi un grantangi. Want efu un ben lusu mi, mi no bo dede. A no bo hati mi, ma mi bo sabi tak' un lusu mi. Ma di un no lusu mi, sosrefi mi sabi tak' un no lusu mi. Want ini a situatie pe mi ben de, mi no ben de bij srefsrefi. Mi ben gwe helemaal down. Helemaal, helemaal. Ma san den famiri fu mi sori mi, na dati mi e tyari kon a fesi. Èn den sori mi taki, bun furu fu den mati fu mi no lusu mi. Èn mi e taki Gado grantangi fu a pisi dati. Bun furu fu den famiri fu mi, Bun furu fu a heri gemeenschap. Yu sabi toch. Trawan pori mi nanga gewoon mofo. Trawan pori mi nanga wan pikin financiën, want mi no kori mi brada. Anga gezondheid a e go pikinso. Want te nanga now tide na datra mi kmopo. San datra sori mi, ala sani e go 100. Yu sabi toch. Mi skowru broko even. Ma anga a skowru a e go. A gezondheid a e go, a e go, a e go, a e go, mi no mag lei. Mi e seni a big up gi ala den man san pori mi. Ala den man san taki bun fu mi, mi e seni a big up gi den. Den wan san taki ogri fu mi, want yu abi man san taki ogri fu mi tu. Mi e begi langa libi gi den. Want a tackle san teki mi, a no miti yu. Yu abi frow nanga pikin, yu abi wan rasta dya. Brada, mi no sabi san mi du nanga a man. Mi no sabi san mi du nanga a man. Ma so bad mind sma man e waka e taki. A man ben wani mi mus dede. Ma san libisma taki nanga san Gado taki, a na a srefi. Yu taki en na fesi kba, dede weki. Mi brada, oso mi e koiri go, mi e gi yu mi tori. Na wan openbaring. Na wan openbaring mi meki san mi meki ini mi libi. Mi e koiri go na oso. Mi denki a ben de wan, so dei ya, 22 augustus. Mi no sabi so dei a ben de. Yu sabi toch. Na oso mi e go, mi kmopo tapu a oso, mi e go na oso. Mi bai tu watramun. Mi hori den watramun. Mi e koiri gwe. Plotseling, wan wagi naki tu wagi. A man bruya kon teki mi tan seisei. A man frei mi precies leki wan film. Mi brada, tackle teki mi ini a libi. Fo man si ini wan. Mi brada, mi na echte dede wiki. Den datra poti kaba besi ini mi mofo go ini mi bere. Boro mi na mi sei bere. Poti na mi noso. Plak na mi ede, mi heri bosu. Infuus, nanga infuus mi ben e libi. Tu wiki langa, mi no sabi neks fu grontapu. Pe mi flow dape, na baka neigi dei mi kisi misrefi baka. A dei san a wagi naki mi pe mi flow, na baka a negende dei fosi mi ai opo baka si grontapu. Na dape mi e kon ontdek taki, ei, mi no de na oso, yon. Wan, yu sabi fa a seti bigi toch? Of diakones. Dan mi do opo mi bere na loktu. Dan mi luku na a plafond na loktu. Dan mi e si taki, ei, mi oso no bigi so, yon. Pe mi de? Want a plafond bigi, bradi langa. Pe mi de, yon? Dan di mi luku na mi si wan. A di dati mi si yu tu. Yusrefi ben kon power mi. Yusrefi mi e seni a big up gi leki wan man fu Kulturu TV. Yu no lusu mi. Yu sabi fa toki, yu ben kon power mi. Dan mi ben wani smile. Ma mi e firi a pijn. Dan mi aksi taki pe mi de, san psa. Na den sma taki wagi naki. Na mi taki wagi naki mi, a no kan. Den taki wagi naki, yon. Dan mi ben wani opo, kmopo fu a bedi. Ala den sma e bari, nee, ala den zuster e bari, nee, dan sta niet op, je gaat vallen, nee, dan je kan niet lopen. Yu sabi fa toki, na mi hori a ranki fu a bedi. Dan mi hari kon baka. Mi hari kon fu opo, dan mi e firi ala den pijn. Dan mi saka gwe. Dan a eerste wortu taki kmopo uit mi mofo. Dan mi aksi taki pe den pikin fu mi de. Dan den sma taigi mi den pikin fu yu no dya. Yu sabi fa toki. Dan mi taki pe den pikin de, taki den no de. Dan mi bigin krei. Mi bigin krei, ala sma e bari no krei, no krei. Den sma e taki nanga mi, no krei, no krei. Na toevallig mi frow ben de na mi sei. Mi e seni a big up gi mi frow tu. Ya man. Mi no sabi efu mi nanga a frow dya prati, efu mi o feni so wan frow moro. Ma a sma power mi. Te nanga den zuster srefi e gi en respect. Fa a sma luku mi tapu mi siki bedi. Dati a sma e kon wasi mi. A sma e wasi mi, e du ala sani gi mi. Ei, te den sma opo mi tas toch, den no e wani bribi taki na ati-oso mi de. Ala sani fu mi de netjes, netjes. Tapu mi kasi, ala sani mi abi, shampoo, karkon, ala sortu crème, parfum, ala sani a sma tyari kon, mi brada. A sma power mi, a sma e wasi mi leki wan baby. Ai, ma a tackle san teki mi, a ben de wan bigi tackle. Pe si en kisi mi, pe mi kisi si en, na a eerste dei di mi ai opo, dan mi no ben ferstan grontapu ete. Mi bigin e taki wartaal, mi bigin e taki wartaal. Na baka wan dei, dati ei, a RKZ, mi e seni a big up gi unu. Mi kan taigi un taki na RKZ hori mi a libi. Ala den zuster fu RKZ, nanga den datra. Mi e seni a big up gi unu, na un hori mi a libi. Want sensi pe a wagi naki mi, na AZ kon teki mi na gron. Dan di AZ kon teki mi, na den tyari mi go na AZ. Mi no sabi, luku mi anu bos so bigi opo. Mi no sabi fa ini a ambulance den man hek mi anu of san. Ma di un doro AZ, den man no ben abi presi fu hori mi na AZ. Den man no abi no wan presi fu ben hori mi na AZ. Ma na den man bel go na RKZ. Na RKZ taki ai wan presi de. Na den man kon tyari mi go na RKZ. Na dape den man kon ontdek omeni sowtu sani. Ma mi kmopo na a presi pe omeni bigi masin de. Ma mi no ben abi datra karta, mi no mag lei. Yu sabi fa tok. Ma a no de taki te yu no abi datra karta na yu mus dede. Want ini a situasi pe mi ben de, mi no ben man ferstan neks fu grontapu. Ma AZ, mi no taki den man o libi meki yu dede. Ma lanti mus wroko moro bun nanga RKZ. Meki den seni wan lo bigi masin go dape tu. San e tyeki sma. Want den man dati fight nanga mi, mi brada. Ala den sani san mi e taki dya na RKZ den man du gi mi. Poti omeni sani na mi noso nanga omeni sowtu sani. Mi brada, leki wan film. Leki te yu e luku wan film, precies so. Precies so. Leki te wan sma kisi wan bigi mankeri ini wan Amerikan film. Precies so a ben de gi mi. Mi wawan de mindri fo masin. Fo masin. Trouwens, yu sabi, yu kon luku mi tok. Yu sabi, a no lei mi e lei. Mi e nen leki mi orga sabi. Mi e nen, mi e seni a big up gi en ete wan leisi. Cyril Cross, mi e seni a big up. Mi e nen no lusu mi no wan dei. Daarom ala famiri fu mi e taigi mi taki, winsi san mi nanga mi e nen abi, mi no mus lusu a man dati noiti. Ai. Ma mi nanga a man ben psa wan pikin tori. Un no ben psa tori. Ma na pikin, na Gado seti en so. Ma altijd un ben taki na pikin tori. Day by day e kon, yu sabi fa tok. Un no fasi, na kon un luku unsrefi. No, un no ben e taki nanga unsrefi. Ma baka dati un kon de bun. Ma te nanga now, mi e nen, Cyril Cross, Joe. Fa den e kari a famiri nen fu Joe baka? Joe, Joe, yu sabi, bigi boi p'pa. Ai, ala den orga fu mi sa, Prado, ala den man sa kon luku mi. Furu man kon luku mi, mi no man kari ala man nen. Ma mi e seni a big up gi ala den man fu mi. Èn di mi saka kmopo a datra tu, den man san no kon luku mi, a fasi fa den man gi mi en, den man gi mi a power moro leki te den bo kon luku mi wan. A situasi san mi ben de, winsi yu kon luku mi, mi no sabi wan. Yu ben kon luku mi, ma mi no sabi. Ma tra man no man nanga a situasi dati. Tra man no man nanga a situasi dati. Want mi flow omeni dei langa. Noiti mi sribi so langa. 9 dei baka, di mi flow na baka 9 dei mi ai opo baka. Dus ala den man sa kon luku mi ini den dei dati, mi no sabi, na so yere mi yere. Mi e seni a big up gi ala den sma dati. Ya, èn di a sani kon psa, hè, un no hori en tumsi langa, want yu mus rust, yu sabi tok, un no wani meki yu vermoei a sten ook tu nanga a blo, et cetera. Maar a man sa poti a wroko srefi. Fa nanga a sani dati, a man ben kon a famiri tegemoet ete fu kon luku, want dan un ben yere taki wan heri sortu sani, den man ben lusu a man. Fa a pisi tori dati waka srefi? A tori dati waka wan sortu fasi. Daarom meki mi e tan seni a big up gi mi e nen. Di mi e nen meki a tori. Yu sabi fa tok, a video. Dan mi kon feni wan pikin oplossing ini a tori. Maar ini a tori fu mi, a tori de a rechter ete. Fu dyaso uit mi wani taigi den taki mi na Neida, meneer Neida. Wan situasi teki mi, wan wagi naki mi. Zomaar te na CC. 95% a man fout. Ma a man no go na strafu. Èn oké, mi srefi no wani a man go na strafu tu, yu sabi tok. Want a man no naki mi, a man no naki mi fu expres. Yu sabi fa tok. A man no naki mi fu expres. Want efu a man ben sabi taki a man bo rij naki mi a dei dati, kan a dei dati a man no bo go tapu baka a stuur. Efu mi ben sabi taki wagi bo naki mi, a dei dati mi no bo kon a strati. Ma mi no sabi, a man no sabi. Yu sabi tok. Dati gevaarlijk. Ma a man na wan pikinman. 27 jaar. 27 jaar a boi abi. Ma toch, di mi frow go teki a politierapport. A politierapport. Dan yu sabi, a frow fu mi a skoro, a skoro moro mi. A go check, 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 a pip, pip. Dan a go leisi. Dan a kon si a boi nen, ala sani, telefoonnummer. Dan a kon bel a boi. Yu sabi tok, taki fa a waka. Hallo, ai. Yu sabi taki yu naki wan man so wan presi, wan presi, ai ya. Dan den kon level. Dan a man taki luku no span. Mi o meki mi p'pa bel yu. Dan wi o abi wan bun contact. Want na o langa den sma ben wani si mi. Sensi a eerste dei di a wagi naki mi, a p'pa ben kon suku fu si mi na AZ. Ma den skowtu no wani. Ja, maar waarschijnlijk a veiligheid toch? Den skowtu no wani. Den feni taki problema o psa. Ma mi na wan kulman, den famiri fu mi na kulman. Yu sabi fa toch. Mi no dede, Gado de, Gado hori mi a libi. Yu sabi toch. Dati di mi frow kon bereik a boi, na den kon taki dati a boi gi en p'pa mi frow nummer, na a p'pa bel. A man na halve Hindustani nanga halve blakaman. Ma a man, a mma fu a man na den sortu malata blaka frow. Den redi wan san e gi en sburu. Yu sabi toch, dati na a man mma. Gevaarlijk bun sma, yongu. Bun sma. A p'pa, den man kon luku mi na AZ. A fasi fa den man taki nanga mi, na nofo respect. Te nanga now mi e seni a big up gi den ete. Yu sabi toch, mi e seni a big up gi a mma, mi e seni a big up gi a p'pa. Maar di den kon luku mi na AZ, mi nanga den taki, dan den bo tyari a boi kon luku mi na AZ tu. Ma a tamara fu en, mi mus saka go na oso. Dan mi kon saka. Dan den bel mi, dan den kon luku mi te na oso, a p'pa nanga a boi kon luku mi na oso. Kon aksi vergiffenis nanga den sortu sani dati. Yu sabi fa toch. Ma mi gi a boi vergeef, want a man na wan pikin man moro mi. Èn a boi na wan pikin flexi boi. Yu sabi fa toch. Ma jammer taki a man ben dringi wantu biri. Ma den skowtu no abi blaser fu meki a man blasi. AZ no abi. Waardoor den kon hori a man rijbewijs wan. Pe a man taigi den man taki a o dek ala den kosten nanga bepaalde sani, yu sabi fa toch. Now a man o dek den kosten. Now a verzekering fu a wagi fu a man nanga dati ben e yepi yepi mi. Ma esde den man bel mi taki no, un doro a limiet. Meneer Neida, a Surya bel mi taki un doro a limiet fu a bedrag fu a boi. Ma na now mi kon bel a p'pa, ma a p'pa de na dorosei. Ma a p'pa e kon freida. Ai, dan wi e seti en. Dan mi nanga a p'pa taki. Dan a p'pa taigi mi freida a e kon, ma a no sabi o lati a o doro. Ma satra zeker a e kon miti mi na oso fu un taki. Den o dek ala den kosten, noso a boi o go na strafu. Plus a tori fu mi de na rechter ete. Den man mus vergoed mi, want mi no man wroko moro. Mi no man wroko moro. Ei, a sleutelbeen fu yu dya toch no meki grap, na yu heri krakti dya fu yu anu. Efu yu mus opo wan sani, na a sani disi e gi yu steun. Ala san yu mus du, na a p'pa disi e yepi yu anu heri. Fosi un tapu en, want un no meki taki tumsi furu, want yu sabi a man mus rust. San na den schrammen nanga den sani san yu kisi srefi, den letsels na yu skin? Wel, Gado bigi, Gado yepi mi. Fa mi dya, mi no e libi wiki a grontapu. Mi no e libi wiki. Mi no man taki na sma de ini of sma no de ini. Efu sma de ini, a sabi taki a de ini. Efu a no, of den no de, mi e begi Gado taki den no abi finga ini. Efu na gewoon Gado fasi, mi e aksi Gado vergeef mi ete wan leisi, kande mi ben du wan sani di mi no sabi, meki a gi mi pardon. Boi, Gado gi mi tu kansi ini mi libi, boi. Gado gi mi tweede kansi ini mi libi. Mi brada, mi dede wiki baka leki fa yu ben taki. Mi dede wiki baka. A dei pe mi bo dede srefi, mi brada, na mi tori mi o gi. Mi m'ma dede kba, mi p'pa dede kba. Dan a dei san mi ain o opo, na mi e dren. Mi e kisi wan dren. Na a eerste dei dati mi o dren sensi mi flow. A eerste dei dati mi o kisi wan dren. Na mi e dren taki mi e aksi wantu man taki mi, ei, mi wani go na mi m'ma, yongu. Ma mi e yere mi m'ma sten a bakasei, ma mi no e si mi m'ma. Dan wantu nefo fu mi san ben dede kba, omeni yari kba, Salok Tyuku nanga Salok Kuli. Dan mi e yere den man sten leki na mi baka dya, ma mi no e si den man. Na den man e taigi mi taki, boi, a bigibigi man dya, yu e suku yu m'ma, yongu. Yu sabi taki yu m'ma dede omeni yari kba, dan yu e suku yu m'ma. Yu m'ma dede kba toch, man. Dape mi ain kon opo. Dus, ma efu den man ben taki luku yu m'ma dape, ma yu ben go. Dan mi ben gwe. Ai, na so mi ain kon opo. Ma yu ben taki about a letsel na yu skin. Sortu letsel yu hori na yu skin ete? Mi e si yu anu. Mi brada, mi anu bos opo. Mi, a sleutelbeen fu mi, a broko. Ma a e go, a e go fu datra. Mi brada, mi e lasi moni. Fu kon a datra wan, mi e tan fara Santo Dorp. Baka a politiepost mi e tan. Fu kon a datra wan na 400 SRD taxi. Fu gwe baka na oso, 400 baka. Kande soms 350 mi e miti, yu sabi toch. Wi e drai drai. Ma na mi eigi kosten. Yu sabi fa toch. Den man taigi mi mi mus teki kwitansi, ma den taximan no abi kwitansi. Den taximan no abi kwitansi, den moni dati mi no o feni moro. Ma wi o luku san a rechter o taki. No, Rat, un ben feni en wan heel leuk gesprek fu abi yu baka wan lange tijd baka. Yu sabi toch, unu e gi yusrefi langa libi gosontu. Yu sabi, tot slot, sortu boskopu yu abi, sortu les yu haal uit eigenlijk a heri sani san psa dyaso? Boi, a les san mi haal, a na wan bigi les yere. Yu kan libi tide, tamara yu no de. Ei, mi brada, te yu wiki kmopo tapu yu bedi kon a strati toch, solanga yu no doro oso baka, yu a wan dedeman. Solanga yu no doro oso nanga libi baka, yu a wan dedeman. Yu kan don tapu yu bedi, fosi yu wiki kon a strati, yu a wan dedeman, want yu kan sribi dan yu no wiki moro. Mi brada, na hosel mi kon hosel fu sorgu mi frow nanga mi pikin. Na oso mi e go, dan mi dede. Èn san na a moro wreedwan, mi nanga ala den man de samen, te nanga a laatste moment, mi nanga Menem de. Menem e taigi mi, a o gwe a oso, mi e taigi a man mi o gwe dadelijk. Efu mi gwe samen nanga Menem, a probleem disi no e teki mi. Ma mi bereken taki no, mi no feni no wan moni, mi o drai drai suku wan moni. Ma trouwens na mi dede mi e wakti. Ma mi no sabi. Na Menem kon gwe, want Menem mus go a wroko. Mi no e wroko, Menem e wroko. Dan Menem ben mus go a wroko, dan so a man kon gwe. Dan mi bereken taki mi e gwe dadelijk. Na now di mi e gwe, na tackle disi e kon teki mi. Èn mi wani taigi ala den pikinman san e rij wagi verdwaal tapu a pasi taki, mi brada, un no teki a wagi leki pleiplei sani. A wagi e kiri en eigi masra. Na san taki mi nanga yu sa snapu e taki dya. Want yu abi man san e rij go meki aanrijding, na a man san abi a wagi e dede. Dati wani taki a kiri en eigi masra. Yu sabi toch, ma a man bai nanga en moni. Yu sabi toch. A e rij naki wan man, a e dede. Yu sabi toch. Mi brada, tackle teki mi yere. Meki den man no teki a wagi libi leki pleiplei. Meki den man no dringi sopi rij den wagi. Meki den man luku bun te wan sma e abra. Èn den man san e rij door oranje, mi e taigi den man meki den man stop a sani dati. Want na a tackle dati teki mi. Want mi denki dati a boi si a oranje, dan a boi sabi taki a o go tapu redi. Dan a boi e blasi kon fu kon psa. Dan a man naki tu wagi. Dan a man bedwelm. A man no naki mi direct, a man naki tu wagi fosi. Dan a man bedwelm. Efu a man no ben naki den tu wagi, a man no ben o naki mi. Want a man ben o psa a tan mindri sei. Na mi ben de tan seisei kba. Yu sabi toch. No man. A man naki den tu wagi, dan a man bruya kon teki mi. Ma meki den man no si a wagi libi leki pleiplei. A e kiri en eigi masra, na san taki mi nanga yu. Want mi si pe wan man de ini wan wagi kba, a eigenaar fu a wagi snapu a dorosei. Ma den man de ini a garage, dan a man start a wagi, dan a eigenaar snapu fesi a wagi, dan a boi di e kai gi gas, wum wum, pusu kai na eigenaar. Ma now a de tapu drive, dan a man pletter a man, kiri a man. Dus a e kiri en eigi wagi, e kiri en eigi basi. Un no meki grap nanga wagi. Èn un no go teki tra sma libi, want da laatste tijd na omeni sma dede tapu a. Luku, a fu baka pasi srefi. Yu sabi toch. Ya, ma Gado de. Thanks Almighty. Mi e seni a big up gi ala den man fu mi na dorosei. Want furu sma power mi. Mi e seni a big up gi True Face. Want a man power mi, a man na mi sabi pikin. A man power mi echt nanga en heri ati. A man sori mi taki mi abi wan sabi pikin na Holland. A man power mi. Den trawan power mi tu. Ma nanga mofu kon. Ma a man dati yepi mi nanga bepaalde sani, yu sabi toch. Fu hori mi a libi, fu kan hori mi a libi. Èn vicepresident, mi e seni wan apart big up gi yu tu, want yu no lusu mi. Yu no lusu mi. Di den man fu mi kon, yu seni wan moi bedrag kon gi mi. Èn yu taki efu wan probleem de, mi kan kon baka. Èn probleem de, mi e kon. Efu yu yere ready, probleem de, mi e kon, èn mi e kon nanga ala papira, meki yu si taki a no margo mi e kon drai gi yu. Efu mi ben man yepi misrefi, mi bo yepi misrefi. Ma yu de leki wan yepi gi unu kba, dan wi e begi nanga a yepi fu yu tan. Te a yepi doro, mi e kon nanga yepi na yu, mofo doro. Ai, un prati e meki a man si yere taki kapten e kon nanga yepi na a man, mofo doro. No man. Duidelijke taal, en u hebt het hier gehoord van de kapitein. En a man na kapten ook tu van Moisi Moisi Kondre. Ja, is het al formeel? A de formeel ba, taki na Moisi Moisi Kondre of a beëdiging? Ja toch, a de formeel kaptein van Moisi Moisi Kondre, meer bekend als Oom Rat. Alstan Sanayong was hier op locatie om het verslag voor u te brengen. En yu e si en, a sani na familie blijven, familie kijven. Yu sabi, te wi e taki about mati, dan un no e kon fu about scantings. Mati na te a man de ini probleem, dan wi o luku suma na den orsi mati. Yu sabi, maar ik blijf het zeggen, ala yepi na wan yepi. Owktu na wan golu di e yepi na wan yepi. Ma son leisi yu no man du en ini wan moni, ma son leisi na ini wan blessings. Èn son leisi wan takru mofo owktu e tyari wan bun sani owktu na grontapu. Alston Sanayong is signing out and until the next time. U hebt het gehoord en blijf ons volgen, want we komen met meer nieuws deze dagen. En ik zal jullie alvast beginnen te vertellen taki nownow de kon miti a verkiezing na soso booming. Dus u kan bigin ready en stand by. Alston Sanayong is signing out. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai, èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon, na voor de gek. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar. Nele.